purba di wak bon mas ke malo. Si. Si. 2000. Denise, aha. It's, it's not, no ta, no ta un kos ta zomaar algo. Yay! Excited. Claro. Elsa, con excited bo ta? Very excited! Nos tambe ta excited pa nos presenta show Derechonan di Mucha, preparando. Hm? No. Gewoon un story. Pa Insta di sede. Pero Fundacion pa nos Muchanan no tin un Instagram, no? Ah, bo me keda purba tag boso haya boso tur manera. Wak boso boso um, proyecto ta bayendo bon, ma wak um, Christmas challenge. Mi ta wak Felicia ta post and then, ah, nice, nice. Super. Pero ta hopi bunita. Mi telefon ta riba do not disturb. Dus nan mester ta hopi desespera pa e zona. Ni un alma. Opinion di e mucha ta konta den asuntu ku ta tok'é. Mayornan ta esnan promé ku ta responsabel pa edukashon di nan yu. Kada mucha tin derecho riba su propio kultura, religion i idioma. Kada mucha tin derecho riba e mihó kuido i salud. Tur mucha tin e derecho di wòrdu tratá igual. Nan tin derecho di biba den un kas i no riba kaya. Nan tin derecho di wòrdu alimentá i no laga nan muri di hamber. Nan tin tur derecho di haña kuido médiko i di no sufri di enfermedat i dolor. Nan tin derecho di bai skol di studia pa un mihó futuro. Tur mucha ta igual. I nos, komo adulto, tin e deber pa duna nan nan derecho. Pasó esaki ta e realidat. Awe, den nos antesala di selebrashon di Dia Internashonal di Derechonan di Mucha, un programa ku tres fundashon ku ta uni pa un solo kousa. nos muchanan. Ku bosonan Aysette i Nurienne. Bon nochi, bon bini na otro edicion di Aruba Solidario. Awe manera por a tende den nos video y wak, nos ta celebrando Dia Internacional di Derecho di Mucha. Nos ta presenta un programa carga di informacion, tambe cu alegria y tambe sorpresanan agradabel kermen keda bo akinan mes. Nos ta den mannan di nos hobennan cu ta den preparacion pa celebra mañan y awe nos tin dos hasta tres fundacion hunto cu nos y un sorpresa mas cu nos a logra nos ta bisa bo un djes akinan. Pero laga mi bisa bo nochi, Nurien, welcome back, welcome to the show. Bon nochi Aizat con bai, danki pa asina bunita introduccion cu hopi alegria awe pa nos muchanan un dia importante cu nos lo discuti hopi den e parti di leynan, derechonan pa nos muchanan, kico nan kier men pa nos tambe como adulto, kico ta e pasonan cu nos tin cu tuma y p'esey nos tin hopi experto cu nos awe Y sorpresa, manera mi colega a menciona, y pues un di e personanan cu mi ta desea di introduci mes ora pasobra nos ta cla pa cuminsa cu hopi energia, ta juffrouw Natasha Gilkes, e ta directora di Fundacion pa Nos Muchanan, fundacion hopi importante pa nos y tambe ta cu nos awenochi. Masha danki pa ta cu nos, bon bini, conta nos. Ken ta Natasha den e bida personal, hobbynan, interesnan? Kiko Natasha ta hasi den e tempo liber ora ku no ta trahando? Felis anochi. Na promé lugá masha danki pa e invitashon den boso programa. Tambe mi kier a tuma e oportunidat pa felisitá tur hende hòmber i hende hòmbernan ehemplar ku tin un ròl sumamente importante den bida di nos muchanan. Pero tambe di antemano felisitashon di nos pa nos muchanan tambe pasobra mañan ta Dia Internashonal di Derechonan di Mucha i Dia Nashonal di Mucha. Masha danki p'e invitashon den boso programa. En bèrdat, mi nòmber ta Natasha Gilkes. Mi ta direktora di Fundashon Pa Nos Muchanan. E ta asina ku mi a kuminsá traha na Fundashon Pa Nos Muchanan na aña 2009. Mi a kuminsá komo stazjèr eigenlik durante mi stage, mi buitenland stage, pasobra mi a hasi opleiding pedagogiek i den mi terser aña mi mester a eskohé unda mi kier kore stage, pafó di Hulanda. I mi a disidí pa hasi esaki na Aruba, pa motibu ku semper mi a pensa ora mi kaba, mi kier bin bèk Aruba pa traha. Dus e ora ei mi a apliká na Fundashon pa Nos Muchanan i mi a kore stage einan pa sinku luna. Despues ku mi a rònt òf mi estudio, mi a kuminsá traha na Fundashon pa Nos Muchanan komo trahadó pedagógiko òf pedagogisch consulant nos ta yam'el awor aki. Mi a hasi esaki pa shete aña. I despues di esei mi a fungi komo waarnemend hoofd pa un temporada i desde komienso di 2019 mi a disidí di tuma un reto nobo, un funshon nobo komo direktora di Fundashon pa Nos Muchanan. Pues mi tin total dies aña trahando na e fundashon and I'm still loving it. I aserka di esaki mi ta mama di dos dushi tremendo yu hòmber, un tin dos aña, te otro tin un par di luna, nos Christmas baby. I nan ta mi inspirashon i mi motivashon di tur dia i nan ta tene ami ku mi pareha bezig tambe, manera bos por imaginá, den un manera positivo naturalmente. Dus, sí, dus e ta asina ku bo sa ora bo ta hasiendo bo estudio bo ta haña lès den diferente aspekto ku tin di aber ku pedagogia, entre otro lantamentu di mucha, komportashon di mucha, pero ta un otro kos ora bo ta mayor, ora bo ta mama òf tata, anto ora bo ta bib'é, bo ta praktik'é, no? Dus esei tambe ta bunita pa wak bèk den nan, den mi famia tambe. Dus, si, esei ta parti di di mi persona. I aserka di esei mi tin hòbis tambe, kual ta hopi importante pa balansá trabou i famia. Number un ta schets i pintamentu, mi ta gusta hasi esaki. Desde ku mi tabata mucha mi ta hasiele i te ainda mi tin mi sketsboekennan wardá di tur e pinturanan ku mi a traha riba. Tambe mi ta gusta bai laman, relahá, landa, mi ta gusta baila, mi ta gusta músika i mas ku tur kos mi ta gusta pasa tempu huntu ku mi yunan, huntu ku mi famia. Anto esei ta mi hòbi di mas ku mi gusta. Hopi hopi nice, nos por ripará ku Juffrouw Gilkes ta hopi apashoná eigenlijk den kualkier kos, tur kos bo bisa ku gran kurason. Loke nos tin ku tambe rekordá nos oudiensia ta ku Fundashon pa Nos Muchanan ta un fundashon ku netamente a wòrdu lantá pa stimulá i karga e dekretonan di derecho di mucha. Dus, konta nos mas di e vishon i mishon huntu ku e ehekushon di e fundashon aki. I dus loke boso ta ofresé. Sí, korekto. E ta asina ku Fundashon pa Nos Muchanan a wòrdu fundá na aña 1991, dia 12 di yüni. Dus esaki ta nifiká ku otro aña nos ta kumpli 30 aña di eksistensia, dus algu pa selebrá. I e ta asina ku nos tin un direktiva ku ta konsistí di un presidente, un tesorero, un sekretario i demas miembronan di direktiva. I nos tin un tim sumamente dinámiko, nos ta un tim di kuater persona, mi mes persona komo direktora i nos tin dos pedagogisch consulenten ku ta damasnan sumamente dinámiko i motivá. I tambe nos tin un trahadó administrativo kual ta un aporte sumamente importante pa pa nos tim. Nos tin dos grupo meta, entre otro mayornan ku tin yu entre sero pa 12 aña i tambe personanan ku ta traha den un krèsh òf un traimerdia. I nos servisionan ta basta amplio, no? Dus nos ta ofresé konseho na ámbos grupo meta den diferente forma. Pues ban bisa si un mayor tin pregunta tokante Su yu tin 2 aña òf 3 aña òf ménos, anto el a kuminsá morde otro mucha. No, hopi bia nos ta haña hopi pregunta tokante esei. Kon pa anda ku esaki? Dikon un mucha ta morde na promé lugá? Anto ora nos por duna konseho. Un otro ta ora muchanan drenta e fase di prepubertat, kual ta rònt di edat di 9 pa 10 aña, 11 aña. Anto poko poko nan ta lagando e fase di ta mucha mucha chikito i poko poko drentando e fase di tiner. Anto tin biaha nan ta bai bèk den e fase di mucha, tin biaha nan ke bai den e fase di tiner i hopi biaha mayor ta haña esaki un tiki difísil pa anda ku e kambionan hormonal i e kambionan di komportashon. Des ora ei tambe bo por aserká nos. Aki ta pa menshoná algun ehèmpel, pero naturalmente tin mas. I nos tin diferente folders i foyetonan basá riba diferente tópikonan. I tambe nos tin boletin pa mayor ku yama Apoyo i un boletin pa krèshnan ku yama Simia. I tambe nos ta ofresé diferente kursonan i charlanan pa ámbos grupo meta. I tur nos servisionan ta grátis. I naturalmente tambe nos ta traha huntu ku otro organisashonnan. Nos ta forma parti di diferente komishon. Anto djis aki lo mi elaborá riba e parti ei tambe. I naturalmente manera a wòrdu menshoná, e punto di salida di e trabou di Fundashon pa Nos Muchanan ta e Tratado Internashonal di Derechonan di Mucha. Dus tur kos ku nos hasi, nos tin e tratadonan den mente. Super ku ku Juffrouw Natasha a menshoná esei, pasobra esei ta e pakiko tambe nos kier informá dikon e ta importante i kon e fundashon ta traha rònt di esakinan ku ta un base sumamente importante pa nos komunidat. I tambe a menshoná semia, papiando di semia i tambe kon pa ban bisa ya e desaroyo di e mucha, nos tin invitado tambe ku nos, mas invitado ku nos awenochi ku ta meneer Romaico Winklar di Tienda di Edukashon, ya ta normal kaba ta ku nos, awenochi ta ku nos un biaha mas den e selebrashon bunita aki. Konta nos, bonochi bon bini, sigur tokante di E fundashon di tienda di edukashon i trabounan mes, pero promé ku nos duna Romaica e palabra, nos kier a bisa masha pabien awe, dia di hende hòmber, ah boso kier mi ta lubidá, no no no, masha pabien, nos tin un regalito spesial, sigur sin lubidá, pasobra nos tin ku nos tin ku atmití tambe, nos tin ku bisa e pabien, pa motibunan práktiko mi no a lanta, pero mi lo a lanta sí, masha pabien di e dia di awe, nos tin ku apresiá E trabou i esfuerso di tur hende, hende muhé, hende hòmber tambe. Awor sí, awor sí nos ta duna Romaico e palabra sigur. E trabounan di tienda di edukashon, kon esaki ta bai en konekshon ku derecho di mucha, e leinan, pa asina nos públiko por komprondé dikon e ta importante ku tur e fundashonnan ta ku nos awe nochi. Sí, bonochi. Masha danki un biaha mas pa mi por ta presente awe trobe. Danki di kurason i en bèrdat ya e ta un kuestion ku e momento ku nos a wòrdu aserká pa e dia awe nos a pensa ey nos tin ku hasiel algu pa nos muchanan i en bèrdat mañan ta un dia hopi espesial pa nos muchanan i di biaha nos a pensa e ora riba nos otro ya keten partners mester nos ta yama nan i nos tin un ya un funshon hopi importante den komunidat huntu ku Fundashon pa Nos Muchanan. Nos a traha hopi di serka naturalmente. E importancia, nos a cuminsa for djaluna caba cu un rueda di prensa, nos tabata tin diferente workshopsnan tambe, as we speak tambe awoki tin un workshop ta going on di un otro fundacion cu nos ta traha hunto cune. Ful e siman aki nan tin actividadnan pa hobennan, por ehempel djasabra tambe ta bay tin di telefon pa hubentud. Tambe, ku tambe nos ta traha ku nan. Mi sa ku e pregunta tabata dirèkt pa nos, pero nos ta trahando pa e muchanan. Esei ta lokual ku mi ke trese dilanti i e importansia en bèrdat riba e parti di e derecho di e muchanan. Pasobra nos no ta traha direktamente ku e muchanan komo tiene di edukashon, pero indirektamente, ku ta hasi ku nos tin ku tene na kuenta kiko ta e derechonan di e muchanan, kiko ta e obligashonnan di e mayornan tambe pa ku esei. Apart di esei tambe bo tin e parti kaminda ku e responsabilidatnan di e mucha tambe ta bin dilanti naturalmente. Si, pasobra ora preguntanan bin dilanti nos tin ku wak di tur dos banda. Anto e nan ta unda ku en bèrdat no solamente derechonan, pasobra e derechonan ta un kantidat, nan ta basta pa menshoná awe nochi, pues ta suponé nos no ta bai pasa den dor di tur, pero tin e tresnan ku nos ta tene na kuenta ku ta e parti di proveé, ya, komo mayor bo mester por proveé bo yu sufisiente kuminda, alimento, pues medicamento etcetera etcetera un shelter pe por bo sa por keda den tambe e parti di proteccion ta hopi importante pa e bescherming men seme na hulandes y tambe participacion pues bo tin cu laga e mucha por participa den locual ta trata kisas educacion deporte actividadnan en berdad pues e nan ta unda cu nos ta tene e tresnan aki como E esunnan mas principal, pero naturalmente tin tur e otronan cu, por ehempel, Natasha nan, esey ta nan backbone, por ehempel, cu nan, esey nan ta traha for di dje, no? Pero nos naturalmente ta tene esey na cuenta y dunando tambe guia via di esey na mayornan. Pues e ta un rol cu en berdad nos tin, nos tur dos tin e rol eynanan, y nos ta trece dilanti cada bes tambe cu nos tin workshopsnan. Por ehempel, e vision pedagogico tambe ta algo cu ta bin dilanti den nos liña. Pues esey ta algo cu nos ta keda propaganda pa e mindset, e mind switch, pa mayornan tambe ta atento pa cu esey, kico ta nan rol den esey y ki duna e mucha e derecho. No, perfecto. Y ta bunito tambe con boso ta menciona trahando hunto, pasobra no ta e mayor y e mucha so, sino tur e otro actornan tambe cu ta participa den e, ya, lantamento di un mucha en realidad. Esey ta berdad. Den cuadro di esey nos tin cu yama bon bini na un otro invitado, nos invitado virtual, nos influencer pa awe nochi, señor James Snee, que ta director Di Telefon pa Hubentud, awe tambe Fiesta di Derecho di Mucha, nos tene hunto cu nos. Bon nochi James, bon bini. Bo ta forma parti dje celebracion mirando cu Telefon pa Hubentud tambe tin su actividadnan cu ta birando anual. Bon bini. Corecto. Bon nochi. Danki pa e oportunidad. Saludos tambe pa e coleganan. Inderdaad, ta asina ki ku nos tambe ta parti di e celebracion. Fundacion Telefon pa Hubentud eigenlijk mayan djabièrnè di dia binti di novèmber nos ta kumpli komo Fundashon Telefon Hubentud aña tambe. Nos ta rekordá ku eigenlijk binti un aña pasá nos a wòrdu fundá basá riba dos derecho importante ku nos ta tin, ku ta den e kaso aki e derecho di por tin un mening, e mag di uit su mening, i daarnaast tambe e derecho di por partisipá den loke ta su bienestar di salud. Bueno, masha masha danki. Nos ta bai tin mas informacion tambe tocante e celebracionnan, sino tambe con Telefon pa Hubentud ta forma parti of haci uso, ban pone, di e derechonan di mucha como guia. Um, pero Nuria, nos tin mas manera nos a bisa, un programa carga. Y definitivamente señor James a menciona algo importante cu ta e hoben of e mucha tambe ta forma parti, ta participa den den e derechonan. Anto pa e motibo eynan tambe nos di e no ta about solamente splica kico ta, pero e participacion. Tur hende ta hunga un rol den esaki. Anto p'esey nos ta mustra boso un video di con nos muchanan slash hobennan ta vocifera e derechonan di mucha, kico nan ta pensa di esey. Djis nos ta bek. Mucha ku no tin famia tin derecho riba èkstra protekshon. Kada mucha tin derecho riba protekshon kontra labor infantil hubenil. Mucha tin derecho pa ta liber pa pensa loke e kier, tin su propio konsenshi i pa ekspresá su mes spiritualmente. Tur derecho ta aplikabel pa tur mucha. Asina mester ta aplikabel pa tur mucha. Tende bon, skucha bon, nos mester ta pendiente di esaki. Mevrouw Natasha, nos ta papia hopi di e derechonan di mucha, pero den boso ròl boso ta konosé nan hopi bon, sigur, i por splika nos mas di esaki. Na ki tempu, na ki momento esakinan a bin na vigor en realidat? Sí, en berdad e ta asina cu e derechonan di mucha eigenlijk ta bini di e derechonan humano, no? Antobra e ta asina cu e tratado ta consisti di dies componente, anto for di esey a bini cu eigenlijk 52 articulo, pero nos ta fiha riba 42 di nan, pasobra e otro diesnan ta mas tanto aspectonan legal, proceduranan legal. Dus e 42 nan ta mas, tin mas di haber cu eigenlijk e derecho cu e muchanan tin. Anto bra manera Romaico a menciona, en berdad nos ta dividi esaki den e tres P's nan manera nos ta yama nan, dus proteccion, provision y participacion di mucha. E ta asina tambe cu e, ya, Aruba a ratifica e tratado na aña 2001, pues 19 aña pasa. Anto esaki ta un logro grandi pa Aruba pasobra esei kier men ku nos a firma ku semper den tur kos ku nos hasi nos ta bai tene e muchanan na kuenta, no? I tambe nos ta bai envolví nan ora ta trata desishonnan ku mester wòrdu tumá pa nan. Dus esaki ta konta pa mucha pero tambe pa hóbennan. I un fun fact pa menshoná ta ku den henter mundu tin solamente dos pais ku no a ratifiká e tratado aki, kual ta Somalia pa motibu ku nan no tin un gobièrnu pa añas kaba i e di dos hopi hende no lo kere pero ta Merka. No, anto bra esaki tin su motibunan tambe pasobra hopi biaha nan tin muchanan ku ta forma parti den film, dus den movies, anto si akaso bo ratifiká e tratado tin hopi ahustashonnan ku bo tin ku hasi ora ta trata esei kual kisas por tin su efekto riba Hollywood. No, dus esaki ta e úniko dos paisnan ku na henter mundu ku Te ku dia djawe no a ratifiká e tratado aki ainda. Pero mi mester bisa aserka ku banda di e derechonan ku mucha tin, nan tin debernan tambe i nan tin responsabilidat. No? Anto bra esakinan tambe ta importante pa menshoná i mi sa ku mayornan gusta skucha esaki tambe, no? Anto en bèrdat e ta asina pasobra un mucha tin derecho riba enseñansa, pero e tin e responsabilidat di traha su huiswerk. No? Un mucha tin derecho riba dibertishon, sano, pero e tin e responsabilidad di ruim op su koe hunganan, por ehempel. Ya, naturalmente esakinan ta depende na e edad di e mucha. Un otro punto ta e debernan, ora nos papia di esaki, hopi biaha nos tin, nos ta pensa riba e cuida, dus e cuido di bo prohimo, por ehempel, con bo ta trata otro hende, con bo ta trata bo mes, pero tambe pa bo sigui e reglanan den comunidad y tambe pa bo forma parti di un comunidad. Dus esakinan tambe ta hopi importante pa menshoná banda di e derechonan ku e muchanan tin naturalmente. Super, mi ta kere un mas amplio splikashon nos no por a pidi, amplio i duidelijk a la bes. Nos ta wak ku señora Gelke sa di kiko e ta papia akinan. Awor Fundashon pa nos Muchanan sigur tin su plan di maneho i strategia di kon pa atendé ku e derechonan den lokual ku boso ta ofresé. Pero tambe ta toka diferente di kódigonan di lei ku lo mester a drenta na vigor una bes ratifiká. Bos ta sinti ku e derechonan di mucha ta wòrdu atendí debidamente awor akinan i tin fundashonnan tin partisipashon den esaki? Sí, awel e ta asina aki ku nos ta forma parti di e opvoedcommissie. Tin diferente organisashon ku ta forma parti di esaki. Nos mes, tienda di edukashon, Stichting Wit Gele Kruis, Fundashon Respetami i Departamento di Asuntunan Soshal. Anto esaki a kuminsá algun aña atras unda ku nos a yega na un vishon pedagógiko pa Aruba. Anto esaki eigenlijk ta un punto di salida kon nos ta lanta mucha na Aruba, kon nos ta mira lantamentu di mucha. I pa yuda komunidat, espeshalmente mayornan pa yega na e vishon aki, nos ta traha riba seis punto básiko. Anto un un di nan ta, pasobra ta seis nan ta, pero un di nan ta apoyo positivo, no? Anto bra pasa tempu huntu, tempu di kalidat, kual ta un aspekto sumamente importante, vooral awendia ku social media, ku telefon, smartphones, ku androids, hopi biaha ora mayor bini kas fei trabou, kisas e ta den su telefon, anto bra tempu ta pasa, bo tin ku kisas hasi bo tareanan di kas tambe ora bo yega kas. Anto e mucha ta keda un banda. Anto hopi biaha e mucha ta bai pidi p'e atencion riba un forma negativo, cual bo no kier. I pa e motibo aki ta asina importante pa para keto con importante e ta pa bo pasa tempo di calidad hunto cu bo yu. No, pasobra kisas bo a bai un parke. E mucha ta hunga pero abo ta den bo telefon of den bo tablet of den bo laptop. Esei no ta pasa tempu di kalidat. Pero na momento ku bo pone e telefon riba silent ponele un banda anto ègt dediká na bo yu, kombersá kuné, hunga huntu kuné, etc. Pasa tempu kuné e ora nos ta papia di tempu di kalidat. Un otro aspekto importante tambe ta na momento ku bo ta un mayor ta hopi importante pa tene kuenta ku bo mes un un salud mental pero bo mes un salud emoshonal tambe no esei ta hopi importante komo mayor dus ku esaki mi kier men tuma tempu pa bo mes no bai hasi algo leuk mi sa ku no tur ora ta fásil pasobra no ta tur mayor tin un otro persona ku por yud'é òf wak pa su yunan miéntras ku e ta bezig pero e no mester ta algo pafó di kas kisas den kas mes Bo ta bai un kaminda den bo kas, rustig, ora e muchanan ta drumí, bo ta lesa un buki òf bai den bo telefòn hasi algu pa bo mes pa bo kòm bei, kual tambe ta importante. Ok, e ora mi ta kere esei ta basta duidelijk tambe di kon e mayornan mes ta sintá òf pará den e e ehekushon òf atendé e e tratado aki. Awor nos ta kere ku James tambe por tin mas komentario riba e parti aki unda ku nos no ta sinti tin biaha Of kaminda nos por wak algun tekortkoming den kuadro di e e kon nos mes komo adulto ta yega i ehekutá e e diferente puntonan den e tratadonan aki di derecho. Sigur Michael bo tambe ta mas ku wèlkòm pa duna bo feedback. James? Mi ta kere ku inderdat loke ta tuma lugar ta, loke ta importante ta ku e komunidat sa en totalidat kiko tur e derechonan ta. Asina aki tur huntu por logra ku e mucha uiteindelijk por dibertí mas tantu posibel di loke ta tur e derechonan ku e tin derecho riba dje. Esaki bo ta mira ku no tur ora ta asina. Hopi bia e pensamentu ta por ehempel ku gobièrnu so tin ku sòrg pa loke ta e derechonan di muchanan. Pero den e kaso aki e tratado ta trata no solamente gobièrnunan pero ta trata tambe profeshonal, ta trata tambe loke ta e mayornan. Huntu nos tin ku zòrg uiteindelijk pa e mucha por dibertí mas tantu di su derecho. Loke nos no tin ku lubidá mi ta kere tambe ta ku tur kos ta kosta plaka. Het is makkelijk om te zeggen van oké, nos ta atras of niet. Loke ta hopi belangrijk pa menshoná ta ku kada sinku aña Aruba ta traha un rapòrt, den e kaso aki gobièrnu ta traha un rapòrt i tambe bo tin un kombersashon ta tuma lugar ku diferente NGO's na telefon ku ta parti di dje, koleganan ta parti di dje. Asina aki ta mira kon leu Aruba ta pará pa e derecho, kon leu e muchanan ta disfrutá nan derecho. Vervolgens bo ta yama ku e dines ku ta enkargá ku derecho di mucha den Afro-Ai tin ku bishitá Geneva, pa di nan ta ke komishon ekspertonan na Geneva ku ta mira pa oke si Aruba ta kumpli si òf no. Algo importante pa menshoná aki ta ku nan no ta mira Aruba su so, pero ora ku nos ta di Reino Hulandes nan ta mira Hulanda tambe. Nan ta mira Kòrsou tambe, nan ta mira Boneiru, Sint Maarten, Statia i Saba. Anto huntu nos tin ku trèk òp pa tur loke ta e derecho di tur e personanan den e Koninkrijk Hulandes ta riba e mesun liña. Anto bo ta mira ku tin samenwerkingnan ta tuma lugá entre organisashonnan na Aruba mes, pero tambe organisashonnan, bo mester entre Aruba ku Kòrsou, Aruba ku Hulanda, UNICEF por ehèmpel tambe, òf si un kongreso di Reino ta tuma lugá. Edukashon di mucha. Anto asina aki bo ta mira ku huntu den su reino tur e profeshonalnan ta purba di krenk op loke ta e derecho di mucha mas tantu ku posibel. Otro banda si bo mira gobièrnu di Aruba mes tambe e parti ta hasi su ehersisio. Por ehèmpel te ku promé ku 2012 nos ta haci leerplicht na Aruba. Tur e derechonan ta bisa e mucha mester tin loke ta e derecho di onderwijs. Esei ta un manera ku gobièrnu ta logra hasi. Pa asina aki por zòrg pa mas tantu mucha posibel por sigui edukashon. Di otro banda bo ta mira ku inderdat den kaso aki Fundashon pa Nos Muchanan ta bezig ku loke ta krèk op e nivel di tur e krèshnan na Aruba. Pasobra esaki tambe ta un punto ku a bin dilanti for di rapòrtnan tijdens Genève bezoek ku ora opgekrenk. Dus bo ta mira ku gobièrnu ta bin tambe ku den esei kon pa. Nivel mas ku ta posibel di loke ta e crèshnan Aruba i kuidonan di mucha. Asina bo tin hopi otro proyekto eigenlijk ta nase for di e derecho aki, for di e tratado aki, ku tur profeshonal huntu tin ku zòrg pa e mucha na Aruba por divertí mas hopi ku ta posibel ku derecho ku e tin. Bueno, pa agrega na, en berdad, nos colega James, it takes, nan ta bisa it takes a village to raise a child, nos ta biba riba un island, dus it takes an island to raise a child. Sa ki ta trece cune cu nos hunto, no solamente fundacionnan, organisacionnan, pero scolnan tambe lo mester ta parti di esaki cual nan ta haci tambe, no? Pasobra hopi biaha bo ta haya, por ehempel, maestronan cu ta pone enfasis Mi ta kòrda un par di aña atras nan a pone nan a pone énfasis tur dia riba un derecho. Anto e muchanan tabata sa e derechonan for di nan kabes. Ke men kiko ta hasi ku e ora e mucha ta bai kas, mami, papi, esaki ta mi derecho. Pues einan ta unda ku e konsientisashon ta kuminsá. Pasobra e ta importante, si nan no sa kiko ta nan derecho òf si mayor no sa, anto e ora nan no sa unda pa buska. Pues einan ta unda ku E ta hopi importante ku tin e e samenwerking mi so yam'é na hulandes huntu ku otro organisashonnan pa por trese i James a trese dilanti e parti di edukashon. So einan ta unda ta kuminsá. Bueno. En bèrdat ora ku nos ta papia di di derecho di mucha nos tin ku papia di un kolaborashon i di un nètwèrk tambe. Entonces si nos pensa bon nos ta bisa nan muchanan pero na Aruba ta binti por siento di nos poblashon ke men E ta un grupo grandi, nos no ta bisa un stakeholder, pero e ta un grupo di mucha ku nos tin ku tene na kuenta ku nos ta papiando di un grupo hopi importante pa nos lanta, nos ta papia di kolaborashon na manera crisisplan ku en bèrdat hopi hende i non-governmental organizations ta tuma parti den dje, diferente NGO's i metanan tambe ku nos ker logra, por ehèmpel, entre otro si nos papia di opvoedcommissie tambe. Pa asina nos por yega na e metanan ku nos ker logra i pa e motibu einan nos tin un video pa mustra boso un rato asina, anto pa asina nos por bai bek na nos kombersashon interesante aki. Nos tur kier nos yu bira un adulto independiente i responsabel. Nos ta komprondé ku bo trabou komo mayor no ta fásil. P'esei nos ta duna e seis puntonan básiko pa yuda bo. Uno, Lanta yu den un ambiente safe i amoroso. Duna bo yu e chèns pa eksplorá i praktiká segun su edat. Dos, Apoyo positivo, guia i pasa tempu huntu. Yuda bo yu den tur fase di kresementu i mustr'é ku bo ta kere den dje. Tres, Sea realístiko. Bo yu ta úniko i ta krese riba su mesun tèmpo. Kuater, Disiplina positivo. Pone regla i konsekuensia fiho riba komportashon di bo yu. Sinku, Kuida bo mes. Krea un bon balansa entre trabou, famia i bo mes. Tene un bon relashon ku e otro mayor. Seis, Buska sosten i ayudo. Lanta mucha ta responsabilidat di nos tur. Pa pregunta yama Fundashon pa Nos Muchanan 588 0856 i Tienda di Edukashon 161 gratis òf bishitá nan Facebook page. Jason? Bueno, asina tambe nos ta haya un tiki mas, nos ta amplia cada mes arriba e tópico di awe. Nos ta wak Romaico tambe esaki ta pone nos bin bek na e conversacion anterior unda nos ta papia di mayornan cu tambe mester ta responsabel pa e derecho di nos muchanan. Algun ta bisa cu ta mi cas y mi regla, cual ta trece consecuencianan tin biaha negativo, bo ta wak abuso y maltrato ta tuma lugar. No semper, claramente nos no ta bisa cu tur hende cu ta ehecuta e regla aki ta maltrata of neglisha nan yu, pero e por si trece e tipo di power struggles nan aki cu por yega na maltrato na djele. Sigur nos sa cu tambe bos ta forma parti di Vision Pedagogico. Conta nos un poco dje esaki. Sí, Vision Pedagogico ta un joint venture eigenlijk di varios organisacion, manera cu Natasha tres dilanti, dus anos mes ta forma parti dje komo tienda di edukashon, nos tin Fundashon pa Nos Muchanan, nos tin Wit Gele Kruis, nos tin Fundashon Respetami, Dienst Sociale Zaken tambe ta forma parti di esaki. Anto e nan ta unda ku en bèrdat manera ku por a wak un ratu pasá nos ta para keto na e seis bouwstenennan men nos ta yam'ele, ku ta e e e bo ta bisa e backbone eigenlijk di lokual ta trata e e vishon pedagógiko pa nos pais. E intenshon ta ku Na dado momento ta bira ku e ta bai haya un un bida riba su mes, dus ta bai tin un mind switch ku nos mayornan ta bai apliká esaki den nan kas. Pues manera ku Natasha ta trese dilanti e parti di ya bo mester duna e mucha atenshon, bo mester kuida bo mes tambe ta un di nan. Buska apoyo, buska sosten, ya sea realístiko ta parti di dje tambe. P'esei nos ta ei pa buska. Pa, pa, si bo no por, bo pega un kaminda, nos t'ei. Nos t'ei pa yuda bo ku esei. Anto nan ta unda ku el a um, resultá tambe di lokual nos ta yama e task force, so nos ta forma parti tambe di un bigger self, laga nos pone asina, ku um, paisnan den Reino. Kaminda ku tambe um, otro siman ta bai tin e, e konferensia aki, normalmente e lo sosodé riba un di e islanan, Pero ya, mirando e situacion actualmente, esaki lo bay virtual. E lo mester a sosode na Statia si mi no ta hera aña aki. Tur aña tin un diferente pais cu ta haya e chance pa host esaki. Y awoki ya Hulanda mester a tuma e over, cu asina e ora ta bay virtual. Anto bra tur isla e ora lo ta bay traha den gruponan pa duna nan aporte atrobe y pa nan duna tambe un follow up kico nos a haci. Por ehempel na Aruba nos a yega asina leu ku nos a habri e siman ku a kabi pasa aki e Sentro pa Hoben i Famia, kaminda ku diferente organisashon, inkluyendo Fundashon pa Nos Muchanan, anos tambe ta situá einanan, esei ta nos kas, Sentro pa Hoben i Famia, ta bini hunto anto duna e servisio bou di un solo dak. Pues, por ehempel, ta meskos ku a bai un un one stop shop, anto einan e mayor ta yega, E hóben por haya ayudo riba ki tema ku e bin ku nele, nos lo por zòrg pa e haya e ayudo nesesario. Mayor tambe si tin otro preguntanan e ta one step away, ya. Dus e ta tur ta bou di un solo dak i ta pone ku e mayor no mester bai di punta A pa punta B pa bai buska informashon. Nan ta yega einanan i atrobe nan ta haya e ayudo Ku nan ta nan ta pidi p'e. Sí. Bueno, super. Mi ta asina contento. Mi ta sigur nos lo haya hopi mas oportunidad tambe di amplia ariba e diferente aspectonan aki di kico tambe ta available pa asisti mayornan si nan ta sinti cu nan mester di un boost den cualkier di e seis pilarnan of bouwstenen. Pero awe cu nos tin e topico di derecho di mucha sigur nos ta wordo Honrá ku e presensia di un persona hopi speshal den e mundo aki, un persona ku tin un track record largu i ta bon konosí pa kon influensial e ta berdaderamente den loke ta derechonan di mucha. Nos ta papiando di señor Niels Katsberg. Kabayero aki tabata ex, e ta ex presidente regional di UNICEF pa loke ta Latinoamerica y Caribe. El a yega di bini Aruba tambe pa duna comentario. E ta den un video akinan dunando tambe su comentario basa riba e dia importante aki. So happy to participate in your child rights uh, advocacy work that you're doing this year in Aruba. Uh, we know from studies in different parts of the world that uh, during the COVID, uh, we have a lot of challenges uh, for children. Uh, we know the four areas where children meet violence. It's at the home, it's at the school, institutions, it could be a church or a social club or other places like that, or even the beach or places like that, and in the community. Now, we need to work on those four areas. Uh, regretfully, the places where children meet most violence is in the home, uh, which means we need to work a lot with the parents. And uh, the four forms of violence that children meet at home is one, physical, psychological, emotional violence, sexual abuse, neglect, negligence. Now, in terms of violence, extremely important to see how we can tackle that. And we need to involve actors in the local society that can have also an influence on the families, such as churches, for instance. Then, uh, in terms of sexual abuse, awareness from a very young age. All children should know that their private parts are their private parts. Nobody should touch it. And if anybody does it, they should say no. A child that knows that is five times better protected than a child that is not. Why? Because the majority of those committing sexual abuse are a relative. If I come to you and you are my sister and you have your daughter and you're very happy and you go out to do some shopping, to celebrate, and then I start touching inappropriately your daughter. If your daughter tells me, No, uncle, stop it, then I know that she has been warned by my sister. And she might go and tell her. I will never again do that. That's why she is so much better protected if she was warned in time. Let's never arrive late with a warning. But we know that during this COVID time, the physical violence has increased. And I encourage you different activities to generate awareness among parents that it is unacceptable. Any form of violence, we don't want to teach children violence at home. And neglect and negligence might look similar, but neglect obviously is when a child needs care and is not getting it. But this neglect also includes looking the child in the eye. And we are not spending sufficient time with our children, talking to them, looking them in the eye. And you know that you wouldn't buy anything from me if I'm telling you, buy this from me, and it's fantastic, it works very well, but I never look you in the eye. You wouldn't trust me. In the same way, you build the trust of the child and the self-esteem by looking the child in the eye. Negligence, obviously, is all the precautions that we need to take, taking into consideration that children are around. Whether it is a hole, whether it's changing an electricity item in our home or whatever, we need to take the necessary steps to protect our children. So I look forward to the dialogue you're going to have around better protection for children and look forward to remain in touch with you in Aruba. All the best and all the best in your work for protecting the rights of children. Thank you so much. Bueno, pues bo a scucha e video cu hopi informacion importante cu sigur nos kier elabora riba dje, pero nos ta switch un rato pa Ingles. Anto, awor nos ta yama bon bini na nos invitado, Mr. Katzberg. Thank you so much for being with us. We were surprised because this is not specifically a time you would be awake, but thank you so much. It's an honor that you're with us tonight. Thank you very, very much, and we welcome you with a warm welcome, like in Aruba, it's very sunny, for being in the program, even though it's night. And we would like to welcome you. Of course, we would like to give you some minutes to introduce yourself and direct yourself to the audience of Aruba. Well, thank you so much. I'm very happy that Aruba takes the rights of children so seriously. And I congratulate the organizations, foundations that are working to generate awareness. I have devoted a lot of my life to humanitarian causes and to children's issues. In the past 8 years since I took early retirement from UNICEF, I have focused a lot on children and youth that live with mental conditions and syndromes. And they are really very excluded. I have been visiting many refugee camps around the world. And this is an example of a child I found chained in a refugee camp. He was autistic and he would sometimes run away from the mother and he sometimes would hit the mother. They didn't know how to deal with him. But we involved in the refugee camp Special Olympics and involved this boy, Malaquias, and quite many others living with various conditions and syndromes. We involve them in sports, and you can see how Malaquias looked a few months later. A very happy boy, completely changed. So uh, awareness is extremely important uh, also in terms of protecting the rights of children that live with various conditions and syndromes. Thank you for showing us because sometimes we, you mentioned negligence in the video and um, emotional abuse and such, but um, we can see it in an example as well with um, this boy. I cannot uh, recall on the name. Uh, thank you so much for, for mentioning these factors. How do you see this? Because you mentioned um, sexual, uh, physical abuse, you mentioned uh, emotional abuse, you mentioned sexual abuse as well. How do you see these factors specifically with this, this case as well? Uh, do you mean specifically sexual abuse? Could give an example, we can um, elaborate a little bit more on this. Well, uh, in one of the islands, um, I visited some time back, and in the meeting, one of the senior directors, she started crying. Wow. When I talked about sexual abuse. And she said, three days ago, my daughter told me, 13 years old, that her cousin had been sexually abusing her for two years. Wow, no, that's. And she was saying, the same happened to me at the same age. If I had shared this with my daughter, perhaps she would have been spared. So I, I want really all the organizations to transmit the importance of arriving with a warning in time to children. Don't be afraid. It's important to reach them in time. Don't let evil arrive first. Absolutely. Uh, I think it's very impactful, the story you just told, Mr. Uh, Niels. Thank you for being here. Good evening. Um, I wanted to ask as well, not only you, but also our other virtual guest, James. Um, during this pandemic, there were several different issues that arose that had to do with the rights of children. Um, many children were placed in risky situations because of shelter in place or lockdown measures. Um, where do you think the children were most in danger um, after or during this pandemic? Now, what you have is, for example, um, if we see back, uh, for example, 2017, um, when you have a pandemic, um, it, it's like all the parents are at that moment um, in a way of pressure. Um, and that can conduct itself again in the way they treat their children. Um, so that was very risky. Children at home, uh, for example, um, if the children already was uh, being a kind of victim of some sort of abuse. So uh, that was one of the points that we were, were um, putting extra attention to it. But what we saw is, for example, children were very happy to get back to school, um, to get back with their uh, other um, people in the school, so they can play, they can talk. Um, we had a lot of pressure with their um, like mental stability. Um, that was the most things that came um, in the, for the children in Aruba um, during the pandemic. Thank you, James. Um, Niels saying no? Niels, are you still uh, with We're us? not sure if he's with us. We're not sure. This is Oh, yes, live. yes, oh, yes, here yes. we are. Niels, did you have in your personal experience, your experience with the different organizations, other countries, did you see this as a similar, do you see the similarities? Do you recognize this story that James is telling? I had difficulties hearing James. Okay, James was explaining But, to us I that. think, yes. Oh, James was explaining to us that several parents were in a state of depression because of a lot of pressures that the pandemic brought with it. So you found that situations where children were already being abused or neglected became worsened, or there were other situations where children who had never experienced it began experience certain things because of the pressures on parents. And also that children after the pandemic or shelter in place was over were extremely happy to go back to school and to have Social life. interaction with other children, and that you saw an extreme pressure on the mental health of children after the pandemic or after the first wave of this pandemic. I think it's fantastic that you are paying attention to these issues. And I think the community needs to help each other because this depression can really affect very negatively the children. I heard a witness of a person who was telling how he was being treated, 13 years old, for cancer. And his best friend, he was so happy to be in the hospital, treated for cancer, although he was only 11 years old, because of all the violence that he was suffering at home. But an indicator is how many minutes a day do you spend looking in the eyes of your child in a positive way, not in a negative way. The average time is around 11 minutes a day. And many use those 11 minutes to look in a bad way, not in a loving way. So if we can transmit what James was saying and what the organizations are saying, the importance of parents building the self-esteem of their children, extremely important, particularly at this time. Thank you for mentioning that, Mr. Niels, because in certain situations we tend to forget that the connection with the child or the youngster is absolutely important. And it's never too early to start educating them and telling them, "Hey, this is a warning, this is something you should know." And we cannot thank you enough for mentioning this and repeating it because we have to hear it more than once so we can really internalize and start practicing and practice what we preach, actually. Thank you for being with us. Thank you for taking the time to share your knowledge and experience with my colleague, co-presenter, and also foundations on the island working very hard on this, and for the compliments, of course, and we feel more motivated to work for the children. We thank you once again for being with us. Thank you. All the best, Aruba. Keep Thank at it. You. Bueno, nos ta sigui awor aki na nos, ku nos gratitut na meneer Katsberg pasobra e ta te na Zweden, awor aki nan ta pasa di 1:30 di mardugá. Nos a ripará, berdat, si bo ta sinti ku por ta e ta papia tuma su tempu, ta pasobra e kabayero ku normalmente awor ta drumí. Loke nos por bisa si ku señor Katsberg a yega di bisa pasado den pasado den un entrevista ku silensio pa ku derecho di mucha ta un violashon. No, en berdat mi ta kere mi mes por ta di akuerdo ku esei, pasobra ku manera el a menshoná, juist ora ku bo no bisa mucha tal tal kos, bo mester tin kuidou kuné, ta ora ta esei nos tin ku hasi pa nan sa i pa skapa mucha di un situashon fastioso i sigur ya, kon en realidat Fundashon pa Nos Muchanan ta traha pa ku e tarea di nos, e tarea di informá, eduká pa nos muchanan i den relashon di lokual nos ta papiando di derecho di muchanan? Korekto. Mi ta kere pa bai bek un rato riba loke meneer Niels a trese dilanti, kual ta e aspekto di abuso di mucha. E ta un topiko sumamente importante. Antobra den e tratado ta pará ku e mucha tin derecho riba protekshon di tur forma di abuso di mucha. Enton mi ta kere ta importante pa nos menshoná ku tin diferente organisashon ku a sigui e training Signs of Safety. Anto esaki ta un método ku Aruba ta bezig ta implementando. Tin hopi organisashon ku ya kaba a implement'é den nan organisashon. Anto bra unda ku nos ta sigui diferente stapnan pa ora ta trata prevenshon di abuso di mucha. No, kon bo ta aserká un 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 famia, kon bo ta aserká un mucha, kon bo ta aserká e mayor òf un otro persona den e mucha su bida. E importansia di aserká e òf involukrá henter e famia pa asina tòg proveé un situashon safe pa e mucha. Mi mester bisa aserka mirando ku un di nos grupo metanan ta sentronan di mucha, dus kinderopvang, nan tambe a sigui e trayektoria aki pa asina na momento ku e mucha bishitá nan, nan tambe sa oke kiko ta signs of safety, no, kiko mi tin ku tene kuenta kuné, pero tambe señalnan di abuso di mucha, no, i esaki ta un aspekto importante pa nan mirando ku nan ta pasa hopi tempu ku nos muchanan. Eigenlijk Un lider di crèche ta pasa hopi mas tempu ku e mucha ku su mesun mayornan. Pasobra na momento ku e mayor bah'el e promé ke bai traha i busk'é bèk despues di trabou, ya un nuebe pa dies ora a pasa kaba. Des p'e motibu aki tur e kabesantenan ku ta riba e lista di Fundashon pa Nos Muchanan a sigui un tayer unda ku nan a haña informashon tokante kódigo di protekshon i tambe nan a haña informashon tokante signs of safety. Dus kódigo di protekshon ta sinku stap. Ku abo komo organisashon tin ku sigui pa asina bo zòrg pa na momento ku bo tin un sospecho di abuso di mucha entre otro bo sa ki stap pa tuma pa asina tòg e mucha por haña e ayudo nesesario i pa algo por wòrdu hasí. No, dus esakinan ta algun aspekto ku Aruba ta trahando riba dje pa tòg trata riba e parti ei di loke ta trata derechonan di mucha. Sí, básicamente e ta pa tur hende ta riba riba e mesun liña, no? Pasobra anteriormente tur hende ta traha riba nan mes, ku e goodwill naturalmente, pasobra nos kier e mihó pa nos yunan, nos muchanan, pero na dado momento mester bin un for un enfermidat, no? Dus ku una bes tur kos mester kana segun un liña. Anto akinan ta unda ku en bèrdat a eskohé ora pa kuminsá traha ku e método aki, Ku tur organisashon manera ku Natasha tres dilanti a sigui. A volg esakinan tin seshonnan tambe ku ta bai sigui bini den futuro pa eigenlijk zorg pa esaki keda wordo ripití i implementá den organisashonnan. Paso ya si tin kambio den organisashon òf sierto otro aspektonan ku esaki tòg ta keda Atrobe e backbone di organisashonnan ku nos tur ta papia mesun lenguahe na dado momento. Ku ora ku nos traha, por ehèmpel, ku ku klientenan, anto e ora nos sa tambe di kiko kiko nos ta papiando di djele. Pues e tin diferente pa nos komo profeshonalnan tabata tin diferente dianan di estudio kaminda ku bo ta amplia riba lokual ta trata E posibilidatnan, bo ta rekonosé tambe sierto aspektonan den e núkleo familiar naturalmente pa bienestar di e mucha i e derecho di e mucha naturalmente pa protehé. So esei e ta e ta e ta trese dilanti, e protekshon di mucha, e veiligheid di e mucha den su kas. I esei ta hopi importante i p'esei nos ta ei. Sigur no. Entre otro awenochi tambe. Bueno, nos tur, manera ku nos a bisa, it takes a village, papiando den kuadro manera nos tur sa di derechonan di mucha. Nos muchanan kier vosiferá òf sigui vosiferá nan derechonan pa nos komo adulto por pone atenshon na nan. Un mucha ta un persona bou di diesocho aña di edat. Kada mucha tin derecho riba un nòmber i un nashonalidat. No ta permití pa torturá ningun mucha. Kada mucha tin e derecho di lanta i krese serka su mayornan. No ta permití pa torturá yu mucha. Muchanan ku no tin famia tin derecho riba èkstra protekshon. Bueno, asina tambe nos a mira algun mas di e derechonan di mucha. Manera mi a bisa awor einanan, algo ku nos kier a trese bek di un entrevista anterior di meneer Katsberg tawata e silensio ariba derechonan di mucha ku esei ta den su mes un violashon di e mucha su derecho si bo ta silensioso en kuadro dje esakinan. Pues. Nos ta mira òf ta sinti ku e violashon di derechonan di mucha den Latinoamérika òf Karibe ta wòrdu poní un banda ku ta aseptá momentonan als het ware ora ku ta schend e derechonan di mucha. Kiko esaki ta nifiká pa nos akinan na Aruba den Karibe? I i i mi sa nos a kuminsá riba dje Signs of Safety mes ta un gran parti grandi di djele, pero kiko mas ta ser hasí den bos den kuadro di bosonan ku ta traha den e opvoedcommissie bijvoorbeeld pa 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 kambia e mentalidat akinan kaminda ku ta als het ware ignorá e ora e mucha su derecho no ta wòrdu kumplí kuné? E ta asina aki ku na momento ku nos ta duna nos kursonan i charlanan na mayornan pero tambe na esnan ku ta traha den krèsh, hopi biaha nos ta pone énfasis riba e derecho ku e muchanan tin. Esei ta e uitgangspunt, dus e punto di salida di tur kos ku Fundashon pa Nos Muchanan ta hasi, pero mi ta sigur otro organisashonnan tambe. No, antobra hopi biaha bo ta trese diferente aspekto ku tin di aber ku derechonan di mucha bèk dilanti. Tambe nos ta enfoká riba e punto básikonan. No, ku nos a menshoná anteriormente, pasobra esakinan tambe, e punto di salida di esakinan tambe ta e derecho, e Tratado Internashonal di Derechonan di Mucha. Dus unda ku kada biaha ku sea bo ta den kombersashon ku mayor òf bo ta post un artíkulo riba korant òf den Facebook òf bo ta duna un kurso òf un charla, e ora bo ta enfoká riba e derechonan ku e muchanan tini. Bo ta trese esaki bèk dilanti. Mi ta, Mi disculpa, mi no, mi mester menciona un rato, sorry cu mi ta pone un cara di hari, mi no ta hariendo loke nos ta papiando pasobra e ta algo sumamente serio. serio. Pero awor aki nan na banda di nos studio tin un desordo enorme, dus si boso ta tende algo den background, nos Sorry. no a plania pa e interrupcion cu ta Nos ta pasando purba, den nos ta purba background. concentra, nos ta switch di ingles pa papiamento, tur Claro. concentracion awor esaki, pero Nos Sí, disculpa nos si nos tin ta ku un poco... menshoná. Sí, asina nos por expresa nos mes un poco tambe. Sí. Pero juffrouw Natasha menciona algo na comienzo di programa cu tabata e muchanan mes sa caba, of mi ke sa tata Romaico, mi disculpa, mi no por corda hopi bon, pero e muchanan mes por sa caba kico nan derecho ta door di esas internet, nan a busca, nan a scucha un video, nan a wak e online of pasobra por ta nan tin tablet y nan ta exponi nan informacion, sea ta bon of sea ta malo. Kon por maneha esaki entre mayornan ku muchanan? Pasobra nan sa kiko nan derecho ta, pero boso a menshoná tambe nan nan tambe tin nan plichtnan, lokual nan tin ku kumpli kuné. Kon boso ta maneha esaki? Kisas Juffrouw Natasha promé. Sí, e ta en bèrdat asina ku banda di e derecho e mucha tin su debernan tambe e obligashon. Anto pa mayor tin bia nan ta haña esei difísil, no? Pasobra mi yu tin derecho, esei kier men ku eigenlijk mi mannan ta un poko mará, mi no por hasi muchu, no? Anto bra esei no ta asina, anto nos ta purba di mustra mayor e otro banda di e medaya. Tin un motibu pakiko Aruba a ratifiká e Tratado Internashonal di Derechonan di Mucha pa asina protehá nos muchanan. Pasobra tin mucha bèrdat ku ta lanta den un kas unda ku nan ta wòrdu skuchá, unda ku nan ta wòrdu protegí, etcetera. Pero tin mucha tambe ku esei no ta e kaso, no? Anto pa e motibu aki, entre otro, e tratado aki a wòrdu formá, hinká den otro pa asina proveé e seguridat tambe pa tur mucha riba nos pais. Pero naturalmente, en bèrdat, ora ta trata mayornan, Bo tin un responsabilidat sumamente importante. E no ta fásil pa ser mayor i no ta asina ku na momento ku e yu a nase e mayor a haña un buki ku ta bisa, Señora mener, asina bo tin ku lanta bo yu. No, ta den transkurso di tempu e mayor ta siña kiko ta funshoná kiko no. Kada mayor ta otro, kada mucha ta diferente tambe. No, anto bra p'e motibu ei nos ta ei. Dus na momento ku e mayor ta tranka, i ora nos ta ei tambe pa duna nos aporte i konseho i guia tambe. pa esaki. Naturalmente e internet ku tin su e ta nos tin e mundo den nos man no dus e muchanan naturalmente ta hasi uso di esei i en bèrdat bo ta haya bo ku muchanan vooral e hóbennan ku ta subi online anto nan ta bin konfronta bo ku por ehèmpel pero e mami papi esaki ta mi derecho. Pues einan ta unda ku en bèrdat nos komo mayor mester sa tambe bèrdat esei ta bo derecho pero manera ku Natasha trese dilanti e mucha tin su obligashonnan tambe ya pasobra si e ta forma parti di e kas e tin ku kontribuí tambe por ehèmpel laba outo òf laba su kamber hasi su kamber limpi ya hasi su kamber limpi ku e tin ku e tin ku zòrg pa su mes tene su mes sano. Tur e kos ta kosnan ku na dado momento e tin ku siña tambe, paso esei ta un otro kuestion tambe ku hopi biaha nos komo mayor tin difikultat di laga lòs. Pero bo tin ku duna mucha responsabilidat. Mi a menshoná e parti di laba outo. Pasobra e ta un parti ku e ta yuda e mucha tambe siña, ok, mi tin ku hasi algu pa mi haya algu bèk. Su kamber e tin. Eksaktamente. Dus e parti di responsabilidat, pasobra una bes ku nos laga lòs komo mayor, nos ta bisa el a habri su halanan bula bai, e mucha ta riba su mes. E mama, e tata òf su kuidador no ta ei pa semper. I e ta importante pa e mucha ta e sa kiko ta su responsabilidatnan, kiko ta wòrdu verwagt di djele komo komo mucha, apart di su derechonan naturalmente. Awor ku ku Romaico i Frau Natasha tambe, i sigur Romaico a menshoná e e derechonan i obligashonnan. Mi ta imaginá mi por ta tin algun mucha ta bisa, mi tin derecho, mi ta bai yama, entre otro Telefon pa Hubentut pasobra tal i tal tal kos mi no a gusta, mi ta rabiá. Por ehèmpel, mi no sa kon Boso, Meneer James, sigur kon boso a eksperensiá esaki? Ku nan sa nan derechonan i kisas no tin un klaridat entre e derecho ku e obligashon. Boso a eksperensiá esaki hopi na Telefon pa Hubentut? Bo por eksperensiá esaki. Mi tin ku bisa primeramente, si mi bai bèk na loke ta e parti di UNICEF. UNICEF ta bisa bo tambe e pakiko bo ta siña un mucha un derecho. Na momento ku bo no duna e mucha edukashon tokante su derecho, e ta kere ta algo ku e so tin, e ta kere ta algo individual. Pero na momento ku e mucha ta risibí edukashon tokante di derecho, e mucha ta haña sa, por ehèmpel tambe, ku su derecho ta kaba kaminda esun di e otro ta kuminsá. E ta siña respetá tambe. Algo hopi importante tambe ku Niels a bin kuné dilanti, Esaki ta un instrumento hopi importante pa ataká loke ta abuso seksual di mucha. Na momento ku bo siña e mucha su derecho ku esei ta su kurpa, anto e ta e persona ku por bira bisa bo van hey, hier hier kom je niet aan, na e momento ei e ta un instrumento hopi importante. Bo ta mira ku e muchanan, por ehèmpel, loke ku nos a siña nan ta Kon bo ta vosiverá bo derecho na un manera nètjes dilanti? Kon bo ta para pa bo mes baña mes asina? Pasobra na e momento ku un persona, un mucha den e kaso aki ta siña su derecho, ta siña para pa su mes, bo ta bezig tambe ta kreando un vitale burger. Bo ta kreando un persona ku bo kier den futuro den bo komunidat ku ta para pa su mes i pa otronan tambe, ku ta algu hopi importante den e kaso aki. Nos muchanan mi ta kere no presisamente ta mal usa e derecho ku nan tin, Nan sa, por ehèmpel, kiko ta e derecho ku nan lo por tin i nan sa tambe ku uiteindelijk nan mayornan ta responsabel pa nan. Esaki ta loke e tratado tambe ta bisa. E ta bisa e gobièrnu, e ta bisa tambe e profeshonalnan ku inderdat nos ta bringando tur huntu pa salvaguardiá loke ta e derecho di e mucha, pero banda di esei e mayor ta keda responsabel pa loke ta edukashon di su yunan. Esei ta bin duidelijk tambe den diferente di e artíkulonan di e tratado. Pa kontestá e pregunta tambe Worati tokante di si bij wijze van spreken nos ta soportando sierto derechonan ku no ta wòrdu kumplí kuné, loke ta hopi importante pa nos kòrda semper ku e parti di kultura i etnisidat ta hunga un ròl hopi importante den esaki. Nos ta bini di un kultura ku eigenlijk bij wijze van spreken kaminda florin ta papia djes plaka ta keda ketu. Anto esei ta pone ku eigenlijk e mucha e hoben no tin su partisipashon. Si mi kompará por ehèmpel ku otro paisnan den den in de omgeving, Latinoamerika por ehèmpel, so Telefon pa Hubentut ta miembro di Child Helpline, anto basá riba esei mi ta hasi hopi bishita den buitenland. Mi ta ta Nicaragua, Paraguay i tambe Bogotá. Anto bo ta mira ku tòg einan bo tin un diferensia hopi grandi tòg kompará ku kon nos ta mira i i bin pa e derechonan na Aruba dilanti kompará ku por ehèmpel na e paisnan aki. So bo tin e parti kultural, e parti etnisidat i tambe parti finansiero ku tambe ta hunga un ròl van kon un pais ta bin dilanti pa ku esaki. Mi ta kere e ta lang adem, e no ta heel makkelijk pa bo kambia un manera, un un manera di mira. Eigenlijk bo ta bezig tambe ku mind changing di ful un komunidat. Hopi kontento mi tin ku bisa si ku por ehempel ora ku bo ta bishita un parke awendia, bo ta wak hopi tata yongnan ta ku nan yu. Algu ku antes no tabata pasa hopi. So bo ta mira e mind change ta biniendo i tur esaki ta na bienestar di e mucha tambe. No, definitivamente y masha danki James Sigur pa e punto di bista. Nos a elabora, nos a profundisa un poco tambe riba e parti di derechonan di nos muchanan, pero en realidad nos papia di derecho pero nos tin cu inclui tur grupo di tur mucha y nos tin muchanan tambe cu tin limitacion y cu dado momento nan mester independisa manera meneer Romaico a menciona y nan tin cu drenta mundo laboral. P'esey nos ta bay wak un video cu mas informacion. Pa aki un rato nos bolbe bek i sigui kombersá tokante di e tópiko importante aki. My name is Charles Tarleton and I am 17 years old. My name is Asia Chu. I am 24 years old. My name is Jose Dominguez, and I'm 18 years old. Historically, youth with disabilities aren't given opportunities. There's a big gap when it comes to youth with disabilities, and that's why Youth Transitions is here. The foundation of our core service is to, again, assist youth with disabilities uh, to transition from high school into post-secondary life. We have found that STEM, science, technology, and engineering particularly, has been a tool that has helped us get our youth here in our communities to think in that direction. While every school had STEM programs that were open to all, they were truly non-existent and non-accessible to all. Because of this huge gap, SCRS embarked on creating STEM programs designed specifically for high school youth with disabilities. In collaboration with the Columbia Memorial Space Center, SCRS launched the first ever STEM program designed specifically for high school youth with disabilities. We called it Project Innovate, a STEM program that allowed 20 individuals to come together, design, and build a fully functional Braille embosser out of LEGO Robotics. From this first program came Project Quest, a STEM program designed for individuals with disabilities, ages 14 to 22, to come together and learn to build and assemble their very own customized laptop. Two very amazing programs that no one believed could ever be done. But in 2017, we launched these two programs, which led to the development of the most innovative program, Project Destiny. A dual enrollment college program for high school kids with disabilities. The idea is, is that, you know, we want to deliver in those areas where other organizations or other entities are falling short from. Um, we want to be able to fill those gaps and meet those needs, uh, you know, so that there aren't really any barriers to our consumers to achieve, you know, their life goal. Na mes manera boso a skucha, lo importante ta ku nos por yuda i guia e hóben òf e mucha pa e por desaroyá i eksplotá su potensial lo máksimo ku e lo por logra. Pero kiko nos tin ku hasi pa nos yuda nan? Kon nos por traha huntu pa prepará nan pa e mundu? Pasobra e mundu ta hopi grandi. Wende bo ta sali efo e ta un mundu habrí pa tur kos, pa bon, pa malu i lo pió tambe. I tambe lo mihor, klaro, pero nos tin ku prepará nan pa esei. Awor boso ta ekspertonan, anto nos ta puntra boso kon nos por yuda nan, prepará nan pa nan por sali efo prepará pa e mundo ku nos ta konfrontá. Sí, mi ta kere ku e ta hopi importante pa kuminsá na e mayornan, no? Dus, entre otro, esnan ku ta responsabel pa e muchanan, pasobra nan ta esunnan ku t'ei ku nan mas tantu, nan ta esunnan ku ta kuida nan, guia nan desde ku nan ta baby bin ariba. Dus ta hopi importante pa nos pone hopi énfasis den e edukadornan, no? Dus entre otro e mayornan di e muchanan. Anto ku esaki mi kier men, entre otro, fase di desaroyo di mucha. E ta zona manera algu hopi simpel, pero ta hopi importante pa abo komo mayor komprondé, oke, kiko ami por spera di mi yu di un aña ku mi no por spera di un mucha mas chikito, por ehèmpel. No? Anto na momento ku mi ta komprondé esei, mi sa tambe kiko mi por proveé na mi yu. No? Anto bra e mesun kos ta konta pa muchanan speshal, muchanan ku tin un nesesidat speshal, sea ta físikamente òf nan tin un trastorno di desaroyo. No? Hopi biaha mayornan no ta na altura di esaki òf no sa esaki, anto esei ta pone ku nan ta interpretá e komportashon di mucha komo, ah, e ta fastioso, e ta mala mucha. No, mientras ku si akaso e mayor sa ok, e yu tin ADHD por ehèmpel òf un spèktrum di outismo, e por haña e ayudo adekuado, anto bra ku esei e por haña e guia tambe, dor e sa ok kon e tin ku guia i lanta su yu, pasobra e ora e ta komprondé kiko e mucha tin. Pero banda di e aspekto aki e ta hopi importante tambe pa nos para ketu no solamente mayornan, pero dosentenan di skol, lidernan di krèsh, pasobra kon ku bai bin Nos muchanan ta pasa hopi tempu ku nan i ta importante pa nan tambe tin e bagaje aki, pa nan tambe sa ok na momento ku un mucha ta komportá su mes mes di tal forma, di unda e komportashon aki ta bini i kiko ami por hasi. Manera nos di fundashon ta bisa hopi biaha, pone e komportashon lòs di e mucha. Dus niun mucha ta mala mucha. No, e komportashon bo ta desaprobá, e komportashon ta malo, pero e mucha riba su mes no ta malo. No, anto esaki ta hopi importante tambe na momento ku bo ta papia ku bo yu. Si el a komportá su mes di tal forma ku bo ta desaprobá, nunka bis'é bo ta mala mucha. No, anto pasobra kiko esaki ta hasi? E mucha ta keda kòrda e ta mala mucha, e ta mal persona, e ta mal hende, miéntras ku esaki no ta e kaso. Ta e komportashon bo ta desaprobá, dus e komportashon bo tin ku fiha riba. Pero, pa trese kambio den komportashon ta hopi importante tambe pa bo fiha riba e komportashon ku sí ta bayendo bon. No, pasobra hopi bia mi ta kere di naturalesa nos ta fiha riba loke no ta bai bon, anto nos ke drech'ele. Pero ta importante tambe pa fiha riba kiko sí ta bai bon, anto bra esei ta renforsá e komportashon deseá. No, anto esei ta hopi importante pa enfoká riba djele tambe. Sí. Sí, sigur. Sí, sí, sí. Tambe siña awe, mi sa si mi kolega Natasha siña, pero djes un minuut ei en bèrdat ta hasi un diferensia, pasobra si nos ta bai wak e mucha e e tiki tempu, pasobra manera ku mi kolega Natasha tres dilanti, si e mucha ta di mainta trempan te atardi lat na un krèsh por ehèmpel, ku e e e e leisternan ta pasa mas tempu ku e mucha, awor e tiki ku nos komo mayor ta bai pasa, nos ta bai implementá menos positivo, dus negativismo riba e mucha, ante ora nos mester pensa na nos mes kiko nos ta bezig ku nele. I un kuestion ku el a trese dilanti tambe ta, i mi ke kompartí esei kuné, ta e parti di e amor i e kompashon. Pues esei tambe ta parti esenshal naturalmente, pasobra ya, si bo no ta trata bo yu ku amor i kompashon, bo no por bai verwagt ku e ta bai duna bo esei bèk i e persona ku bo ta kreando. Ya, pasobra una bes, por ehèmpel, ku e e bira mas grandi, nos ta preparando e mucha pa enfrentá bida, enfrentá e e mundo laboral. Sí, ke mens ku si nos no trata e muchanan ku amor i kompashon, ku nos no por ferwagt di nan pa trata kualkier otro asina tampoko. Eksaktamente. Por ehèmpel, mi ta kompartí esaki pasobra el a touch mi basta di serka ora ku nos a duna e Por ehempel, workshopsnan di separashon, nos tin un video ta mustra unda ku un tata na prome instante no kier tin nada ku e su eks kasá. Ya, anto na dado momento pa hasi e long story short, el a bai su ku un amigo, e amigo si ta trata e mama di su yu tremendo. Anto kiko E historia ta bisa nos ku e no ta hasiel pa e señora òf su eks pareha, e ta hasiel pa e yu, den e kaso aki ta un yu hòmber ámbos, e ta bisa e wak pasobra un dia e mucha aki ta bai bira kasá, e ta bai bira tata, e mester wak kon e ta trata e ser femenino den e kaso aki. Pues einan ta unda ku e amor i kompashon ta hunga un ròl masha grandi mes den e parti aki ku bo ta preparando nan pa futuro. Pasobra si no What goes around comes around. Awor si bo no ta trata e mucha, bo no e djes un minuut bo no ta wak ku e wowonan di manera ku Natasha tres dilanti nos ta bai pone énfasis riba e mucha. No, nos tin ku pone énfasis riba lokual ta trata e komportashon, lokual bo hasi nan dushi mi no a gusta. En bes ku bo bisa bo ta mala mucha òf bia nos ta haya mayor ta bisa bo no ta sirbi. Anto e nan kaba bo ta wak e diferencia, no? Dus e ta e ta un cuestion hopi importante pa prepara nan pa futuro. Sí, corecto. Y si mi por a agrega un punto tambe ta e brasa, no? E djesun minuut di oogcontact ta importante, pero un mucha mester di por lo menos tres brasa pa dia. Dus e contacto fisico saludabel tambe ta sumamente importante. E ta hasta conta pa adulto, no? Dus e afeccion fisico ta sumamente importante tambe pa un mucha banda di e djesun minuut di kontakto di wowo. Bueno, bo sa ora ku mi, pa mi amplia riba esaki ku ora ku nos a bisa meneer Niels a papia over di djesun minuut, nos tur ta haya un report for di nos telefon ku ta bisa nos kuantu ora pa dia nos ta pasa ta wak e telefon. Increibel. Anto esei nos por wak ta hopi mas ku djesun minuut. Mi ta kere nos yunan Ku ta nos propio, bo sa, esun ku ta bai yuda, bo sa, nos legado eigenlijk, loke nos ta laga atras komo mayor, meresé mas ku loke e telefon ei nos ta pone atenshon na djele. Dus si nos por invertí djes un minüt i mas, of course, mi ta kere mihó nos no por hasi. Asina mes, no, esei ta un punto hopi importante pasobra nos tin e rekursonan tin bia pa nos por. Sí, un poko na nos mesun komportashon. Mi diskulpa, mi ta wak James ta sakudí kabes. James no sabi kombersá kuné sigur, pero nos tin ku kòrda ku lokual nos ta bisa nos ta kere tambe di nos mes i pa e muchanan ta meskos. Danki pa menshoná esei, pasobra tin bia nos ta bisa algun kos kruel, anto ku kisas e ta bai afektá e relashon ku e mucha òf e hóben lo tin den su bida ku su propio famia òf koleganan. Pero James, un ratu asina, nos ta rèk un poko asina, promé ku nos kombersá ku James sigur nos ta bai Mustra boso un video di un selebrashon, pasobra awe ta un dia di selebrá i sigur pa nos motivá nos mes pa sigui traha. Ta di Telefon pa Hubentut. Di mucha. Mi no ta bisa mucho pasobra. Bon bini na Aruba! Esaki ta e di dos biaha ku Aruba ta partisipá na e UNICEF Child Rights Film Festival Caribbean Edition 2020. Desde ocho februari nos a kuminsá ku e preparashonnan pa e tremendo proyekto aki. 32 profeshonal a haya informashon tokante e derechonan di mucha. Asta nos film coaches a haya e informashon pa nan tambe por komprondé e importansia di e derechonan di mucha. Ku hopi entusiasmo nos a kuminsá duna e muchanan e informashon di nan derechonan. Nan a asta haya un buki ku nan derechonan di nos propio idioma Papiamento. Den sinku diferente lès i hungando, e muchanan a siña pakiko e derechonan ta importante pa tur mucha na mundu. Nos ta sigur ku nan a disfrutá, paso for di promé momento nan tabata involukrá i disfrutando di e aktividatnan. Despues di haya tur e informashon, e muchanan a kuminsá traha riba nan pintura i nos a wak un variedat di emoshonnan, alegria, tristesa, dolor, amor, anhelo, speransa i deseonan. Despues ku nos a deskubrí e sinku pinturanan ganador, nos a invitá e sinku film coaches. Kada film coach tabata yuda un skol pa por a proyektá e pintura via un video. Aruba a kies sinku film coaches pa traha sinku diferente video. Esaki pa stimulá diversidat. Ku hopi entusiasmo e film coaches a kuminsá traha ku e muchanan pa produsí nan video. Pero Covid 19 a aserká nos. Dor di Covid nos mester a cambia nos plannan. No solamente un biaha, pero casi 20 biaha. Aruba a introduci varios medidanan pa proteha nos comunidad di Covid, manera toke de keda, ceramento di scolnan, traha for di cas, shelter in place, ceramento di nos frontera y nos airport, sin lubida e miles di persona cu a perde nan trabou. Nos a logra yega na 125 mucha den cinco diferente scol cu nos a empodera cu nan derechonan, pa asina nan tambe empodera otro muchanan. Di parti di Telefon pa Hubentud, danki na tur skol ku a partisipá, danki na Unicef Hulanda i danki na Ministerie di Buitenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Danki pa siña mi tur e derechonan ku mi tin. Un bunita video, sigur un bunita presentacion. Nos a comprende cu e manera cu esaki lo wordo ehecuta pa cu e celebracion mañan lo a cambia, cu mucha bisa un, dos, 20 biaha. Kico nos por verwacht di e evento pa mañan, James? En berdad, cosnan a cambia mucho hopi mes. E ta un proyecto cu ta wordo gedraai no solamente na Aruba, pero tambe riba nos otro islanan ruman di Reino Hulandes. No solamente pa nos el a cambia hopi, pero pa otro islanan tambe. Den e caso aki, nos a logra di tin un scol cu tabata apto toch ainda pa laga nos graba loke ta e short film, anto esaki ta Cacique Macuarima School di Santa Cruz. Nos ta hopi contento tambe cu nan a laga nos drenta den scol graba esaki, pasobra nan tampoco no ta tin e facil. No lubida esaki ta scol cu na comienzo di aña dos klas local di nan a worde tuma. Pero kinan bo ta mira un scol cu ta pone loke ta e derecho di e mucha central. Anto acepta esaki tambe. Nos no tabatin un final na Aruba, normal nos tabatin un final pa saca un film ganador di tur e scolnan cu a participa, cu tabata cinco scol en total. Pero Cacique Macuarima tabata e inzending di Aruba. Anto e final lo tuma lugar djasabra 21 di november. Pakiko no a dia 20? Pasobra ya ta tin un afsprak riba e otro islanan ku e otro skolnan, ku esaki lo tuma lugá dia 21. Anto nos Aruba aki tambe pa no solamente e muchanan di e klas di Cacique Macuarima mira e film aki i kompetí den e kaso aki, anto spera ku Aruba por sali ganador, pero nos a bisa fa nos kier pa tur Aruba wak esaki. Anto dor di esaki e lo ta visibel tambe via e kanalnan di Telaruba riba djasabra 21 di novèmber for di tres ora tardi te ku kuater ora i mei. Anto mi ta spera ku Aruba kompleto tambe por mira esaki pa asina aki nos por steun e muchanan di Aruba pa asina aki nos por bira e ganador di e Unicef Kinderrechten Film Festival Caribbean Edition 2020 anto asina aki ku nos por bin ku e premio pa Aruba. Nos ta desea sigur Cacique Macuarima School pero tambe bosonan Telefon pa Hubentud e representantenan di Aruba den e Film Festival of e Kinderfestival aki tur clase di exito. Sigur tambe nos ta nos no tin solamente Telefon pa Hubentud cu lo ta celebrando. Nos sa cu Fundacion pa nos muchanan ta super activo sobre todo ultimo ultimo dianan aki nos ta wak cosnan riba social media. Boso tambe tin algun celebracion? Boso kier comparti cu nos kico esakinan por ta? Wel, e ta asina aki cu nos tin un Christmas Challenge cu ta andando actualmente. Anto bra e ta asina cu nos ta pensando tambe riba e derechonan di mucha. Dus tur mucha tin derecho riba cuminda, awa limpi, etc. Pero lastimamente door di e situacion actual, hopi famia tin un un poco tekort economicamente. Cual ta pone cu nan no por provee esaki na nan yunan. Dus pa e motibo aki nos a dicidi pa organisa e challenge aki. Pasobra hopi bia riba social media bo ta wak diferente challenge, tira ijs friu riba cabes etc. Pero nos a pensa ke bo haci un challenge cu ta echt nifica algo. Unda cu bo por haci corecto y positivo, unda cu bo ta yuda un famia y un mucha. Dus nos a cuminsa cu e challenge aki ayera. Mi ta contento pa informa cu tin hopi persona cu ya caba a informa cu nan ta bai e nan ta aseptá e challenge aki anto bra ku nan ta bezig ku esaki tin asta skolnan tambe ku a disidí pa hasiel huntu tin krèshnan ku a disidí pa hasiel huntu pa asina proveé un basket ku diferente komestibel pa e muchanan ku ta den nesesidat òf e famianan den nesesidat pues ku esaki tambe mi kier a tuma e oportunidat pa invitá Aruba henter pa bishita nos Facebook page, like nos Facebook page, anto asina bo ta wak e flyer, bo ta wak tambe e comestibelnan cu nos ta sugeri pa cumpra, e ta un sugeri. Sí, nos a, nos a wak e, nos a tira un bista 35 dia di comestible, nos ta bay share tambe a traves di e Facebook page di Sede Aruba, prome cu nos sigui cu algo pa celebra e dia di awe, nos ta bay un rato asina aki cu un mensahe di web y mesora nos ta bek. Lo bo no a spera, pero e bacobanan, komkomber, tur e frutanan aki ta producto di Aruba. Mas y mas instancia na Aruba ta cultiva fruta y berdura of cria bestia. Esey ta un paso grandi di sostenibilidad cual web mester apoya. Paso tur locual nos traha of cultiva nos mes, nos no tin mester di importa. Asina simpel e ta. No ta un secreto cu mata mester di awa. Algun mester di hopi awa. P'esey web ta introduci un tarifa di awa special pa agricultura y tambe pa cria di bestia. Bon dia. Awe mainta nos di web ta sumamente contento di por ta kinan presente na e kunuku na Alto Vista, kaminda ku nos ta instala awe mainta e prome meter ku e tarifa di pa kunukeronan di 5,50. Esaki ta un bon kontribushon entre web i Santa Rosa. Tremendo impacto. Basicamente e ta duna nos e capacidad pa por bisa e espacio financiero pa nos por ta sostenibel economicamente. Obviamente como un farm cu tin open field cu ta organico y cu ta haci e tipo di productonan cu nos ta haci ta rekeri bastante awa. Nos ta hopi gradicido na Santa Rosa pasobra obviamente nos ta haña awa di nan tambe. Sin embargo e ultimo lunanan nos consumo di awa tabata sumamente halto. Awo cu e tarifa reduci nos por bisa cu casi 42% di e costo di awa lo baha cu ta duna nos e oportunidad pa nos inverti esey den bo por bisa strengthen e structura y tur e otro conan cu ta necesario pa nos por crece e proyecto aki. Pa apliká pa e meter di agrikultura, hortikultura i ganaderia, kliente mester yena un formulario na Santa Rosa. Si e kliente ta yega remarke pa haya e tarifa redusí aki, e kliente ta firma un kontrakt ku Santa Rosa. Santa Rosa ta manda e informashon di e kliente pa web i web ta tuma kontakto ku e kliente pa traha un sita. Esaki ta pa evitá e kliente para den un rei largu. Dia di e sita, e kliente mester trese lo siguiente rekesitonan, E mester trese kontrakto firmá ku Santa Rosa, un ID válido, prueba ku e tereno ta riba su nòmber, situatietekening, un KVK válido, 130 florin, i pa e kunukeronan ku ta kria bestia òf peska, un karta di sertifikashon di DVG. Tambe, web ta rekerí pa e klientenan traha un nes pa e meter promé ku por haya e konekshon di awa. Pa mas informacion con pa registra, bishita webaruba.com. Di parti di web mi ta desea tur cunukero hopi exito. Shona, masha rato nos kier mustra boso kiko nos ta bay haci por kinan. Algo mas creativo, un tiki mas los. Pasobra nos ta celebrando toch? Anto esaki ta e momento cu Juffrouw Natasha ta mustra nos un receta dushi dushi. Mi tin cu comporta, mi tin cu bisa mi tin cu comporta boso sa di, por ta boso sa dicon, pero en todo caso nos kier mustra boso un receta hopi dushi. Mi ta laga Juffrouw Natasha me splica kiko ta bay prepara pa, prepara pa nos awe nochi. Wel, e ta asina cu mirando cu nos ta drentando den temporada di fin di aña y banda di esaki tambe mayan ta Dia Internacional di Mucha, di Derechonan di Mucha tambe. E ora ey, ya, mi a pensa pa asina nos traha algo dushi y esaki ta e Christmas brownies. Dus e ta brownies with a touch of Christmas. Anto mi ta bay splica e ingredientenan cu nos tin mester pa asina traha esaki, pero naturalmente bo por desvia y dunele bo propio touch tambe. Nos ta kuminsá promé ku manteka, margarina, dus nos tin unu, un repi i mei. Bo ta habri esakinan, anto breve bo ta ponele aki denen den un kòmchi i tambe bo ta, ta pone, anto e ora bo ta, si, anto e ora bo ta koi e webo, tres webo tambe ta nesesario, bo ta kibra e webo anto ponele den e E komchi. Su chef like tambe. Si, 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 si. Romaica demostra nos caba que ta bon den cushina. Dus e ora e tres webonan ta pone den e komchi. Si. Perfecto. Vamos bai. Bo ta echt wak ku e e fundashonnan di mucha ta echt handig. Bo ta wak nan ta esunnan ku semper ta trese algo praktis pa nos. I e ora bo ta meskla esakinan. Yes, Ja, te ora e ta bon mezclá, dus bo por usa e mixer di man of bo por usa ja, un otro tambe eléctrico. E ta asina aki tambe ku despues e ora nos tin ki nan mitar cup di poeder di cacao i nos tin mitar cup tambe di chukulati. Bo mes por skohe e chukulati preferí, sea ta vanilla of chukulati of dark chocolate, milk chocolate, semi-sweet. Sí, dus e ta depende bo gusto. Anto pra e ora esakinan tambe nos ta hinka den den e e komchi. Sere nos ta hinka esaki aden. Kompleto? Si, kompleto. Masha danki. I tambe e chukulati. E chukulati a medio smelt. Si, Gui'é un tiki p'e bai den e komchi, pero e ta yega. Ke mei di un tiki tekstura tambe, dus algun tiki mas crunchy, un tiki mas soft. Korekto. Interesante. Anto esaki tambe nos ta meskla huntu. Ya, te ora e bira fini. Si acaso bo kier pa e chocolate smelt mas lihe, bo bo tin e opcion tambe di pone esaki un rato den microwave, sakele, no bisa un 30 seconde, djei bo ta sake, anto djei bo ta mixcle, anto bo sa cu el a smelt. E mes un cos ta conta pa e manteca tambe, e ora e ta smelt mas lihe. Ok, anto bra despues siguientemente bo ta bai ta birando mas bruintjes. Despues nos ta sigui cu tres cuart cup di sucu blanco y tres cuart cup di sucu bruin. Anto esakinan tambe nos ta mezcla hunto. Loke nos ta ripará ta ke ta super simpel, si tur kos ta gewoon pour it in, mix it up. Si, korekto. Nada, nada sientífiko aki nan, lo mas sientífiko ta pa bo midi. Korekto, e Right? Basta ku midimento. bo por midi i bo por mix, bo por traha e e reseta aki. Korekto, e ta hopi, Super. e ta hopi simpel, anto bra e resultado ta tremendo, ta algo dushi naturalmente. Mi muchanan ta encanta, manera ta wak hopi color, mi ta wak e M&M's, nan ta gusta e e ta haci nan excited pa por purba. Correcto. Esun cu haya e Christmas M&M's ta haci el e full Christmas, e cora cu e berde so. Mi no ta recomenda niun hende bai piki nan for di e colornan pasobra bo ta keda na un eternidad. Continua. Anto pa bisa boso un joke, mi a haci esey. Really? Aha, e cora cu e berde Esey pa e pa ta di senchi den su Christmas. mes. Si. Asina mes, korekto. Aunke muchanan lo gusta, nan lo enjoy. Ok, awor Sí. nos ta bai e berde Sí. ke koraso ta keda. Full Tapos di un actividad. biaha pa aña sí. Korekto. No tanto tene muchanan asina. Korekto. Pasobra e e intencion ta ku bo ta hasiel huntu ku bo yunan. Exactly. No, anto e parti einan ta haña dushi, no, pa Of hasi. course. Anto hopi biaha tambe e parti di mezclamento nan ta Sí, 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 haña, sí, nan sí. ta haña leuk. Exciting. I Prepara hera un tur e dede ta bai dukjesnan. aden anto pa pa purbele. Sí. Siguientemente nos ta sigui ku Salo. salo, tiki salo. Pa kibra e zoet un Sí, poko. pa kibra e zoet. Ah, vanilla tambe no sirve pa mesa. Awor ma ripar'é un Ah, rato. falta Correcto. dos, Claro. tres Duna ingredientes toque so mas. einan. Correcto. Tambe un telepel di vanilla extract. Ok, Pure si nos ta vanilla. eyeball it. Si nos ta eyeball it. It's gonna be Semper okay. ta na gusto toch. Tin hende ta gusta un tiki mas ku otro. Esaki. Y nos ta mira Nos cuidado tambe su cu color nos caba tin con la bira color. tambe. Sí, ya e ta hayando su Mirando. consistency einan tambe, bo ta wak que ta mas diki. Unico pic cu un poco. falta ta su hariña, Sí, anto bo ta correcto. ready to go. Correcto. Y ahora nos ta, siguientemente nos ta agrega e all purpose flour. Ok. Esaki ta un cup. Anto e ora nos ta hinca esaki Sí. tambe hunto cu e otro ingrediente. Esaki ta un actividad hopi nice, parece que muchanan den Sigur temporada cu cu nos sí, ta na no? cas, Sí. pa Esey. pasa tempo, siña algo Correcto. práctico. Sí. Correcto. Lo Siña que bo por cocina y bake tambe. Correcto. Loke bo por haci ta prepara e ingredientenan prome. E ta hacié Midi mas tur cos. fácil, midi tur Midi cos, tur anto cos, e ora anto bo ta djis laga bo mezcla. yu yuda bo mezcl'é. Sigur, y ta midi kere tambe ta depende di edad di e mucha, si e mucha ta mas grandi e mucha por yuda bo midi, si e ta mas chikito miho pa mami haci e midimento, Mezcla pasobra so. si no bo ta haya un explosion di tur e ingredientenan den cushina. Sí. No matter what, prepara bo mes cu un paña, cu bo cleaning cleaning stuff, cos rond. pasobra baking with kids is messy, mami cu papi prepara bo mes mentalmente pa esey y bo ta enjoy e mas. Sí, Esey ta un little tip. Awor mi ta e ta un compro- Así que sabe di experiencia que sei, no? Oh yes, oh yes. Awor mi ta comprende pakico hende muhernan semper ta pidi pa machine. Sí. Claro, e ta e ta Romántico, e saca hopi Sí, músculo sí, sí, kinan. sí, bo lo mester bai gym awe mas. Sí. Ok, nos ta wak ta basta op consistency. Y e toque, ultimo toque. Sí, que e anda último Parte nos tur ta toque. gusta mas. Sí, es un berdad, es un preferita. Mi a scoge pa M&M's, mirando cu e ta colorido, anto obra muchanan gusta e color. Anto na momento cu bo agrega esaki, ya, bo ta mix clear. Sí. Anto na momento cu bo hinca esaki den oven, anto ora bo corte, bo ta bay wak tambe e M&M's nan e diferente colornan den djele. Sí, super, super great. Ta duna un toke colorido. Ya nos sa, nos tin akinan tambe, djis pasobra nos ta na Aruba, no kier men cu nos no tin TV Magic. Nos tin mescos Voilà. cu den tur e cushinanan Mericano Food Network. Ta keda chikito banda di nos, nos tambe tin un kla kaba prepará. Ora ku e por sali for di fòrno nos por wak kon e ta mustra. Sí, korekto. I Bueno, esaki esaki ta ta e e resultado. resultado. Anto obra unda ku bo ta mira e brownie, anto obra e ora na momento ku bo kòrt'el, anto obra bo ponele den un skaaltje. Sí. Bo kòrt'el, anto obra. Ban, asina nos tin un paña aki nan. Sí. Pa nos ta sigur. Awor nos no por wanta tanto cos. Danki mi colega. Sí. Dus e bo ta kortele. Ja, anto bo ta pone un pida kinana. E ta yota hopi grandi por fit full den Tur djele. pidanan. Pero e bo ta pone un pida, anto bra bo mes ta skohe kon bo ke dekor'é. Si bo Sí. kier bo ta pone un par di M&M riba dje òf sprinkles di koló òf bo por hasta pone ice cream. Esei ta algu ku Lekker. nos ta gusta hasi. Poeder suiker riba Sí. djele. Korekto. Anto Super bra bon. e ora bo ta good to go. Danki, mi ta kere, ya mi ta pensa den mi kabes Ban pone kon nos esaki por safe. hasiele pa adulto ku par di noches of algo mas, si bo ta bisa ok, no asina hopi suku. En todo kaso, masha masha danki sigur pa bosonan presensia, Romaico, señora Gilke, Natasha, Y James, James, of course, nos no ta join lubida nos. ku James tabata ku nos. Join nos. James, nos ta sorprende boso. Surprise, James e a bini ultimo ariba surprise. brommer. Yega sí. Pa yega cerca nos, masha masha danki pa boso presencia, sigur um, tur éxito pa e eventonan binidero, celebracion di Dia Internacional di Derecho di Mucha. Danki tambe sigur na mi colega, na nos Danki, team. Esset. Thank you na señora Elsa tambe cu a logra pa meneer Niels Ta cu cu por a nos. join nos te for di Zweden. Sigur Tur klase di éksito, mayornan kòrda mañan ta dia di e derecho di boso muchanan. Ban kòrda no solamente mañan pero tur dia ta importante pa nos por yuda i lanta nan. Danki na boso un biaha mas pa bien den boso dia, nos no por lubida esei i Romay ku a saka tur e muskulonan pa bati tur e ingredientenan pa nos i meskla nan. Danki na boso, mi ta sigur boso ker duna un saludo ainda bisa. Bon nochi na tur hende y sigur pa ta cu nos. Wel, ja, mi kier a gradici eigenlijk señora Elsa Krosendijk y pone énfasis riba su persona tambe, pasobra e ta un persona tambe cu a bringa Un di aplauso. hopi aña caba pa nos muchanan cu su programanan di radio, su programanan semanalmente. Pues Sin di falta. curason, Elsa, masha masha danki pa bo aporte tambe na nos muchanan. Aplauso pa Elsa! Dus di curason, masha danki. Mi ta sinti mi ku mi por papia namens mi koleganan masha masha danki. El a touch nos ora ku nos tabata den kombersashon ku Elsa. Danki Elsa di kurason pa bo aporte. Mi ta spera ku Dios por bendishoná bo ku hopi mas pa bo por guia hopi Yes, yes, yes. generashonnan ku ta bai bini. Masha danki di kurason Elsa. Danki. Si. Berdad, meneer Romaiko ta bisa. Masha danki tambe den nomber di Telefon Hubentud pa para keto riba loke ta e derechonan di mucha. Heel belangrijk pa nos muchanan sa di esaki, profesionalnan sa di esaki, pero tambe mayornan sa di esaki. Anto meneer ku a wòrdu bisa kaba ta huntu nos por logra pa nos pone e kaminda mester ta. Mi kier a bisa tambe ku mayan den nomber di UNICEF Nederland un otro proyekto ku Fundashon Telefon Públiko ta hasiendo pa nan ta e proyekto di My New World. El a nase for di eigenlijk Prome Minister Hulandes Mark Rutte ku a bisa ku gobièrnunan mester bai skucha mas for di e mucha i e hóbennan. Basá riba esaki UNICEF a krea e proyekto aki heel snel for di shete di òktober pa woki nan a aserká Telefon pa Hubentud pa draai e proyekto aki pa nan. E ta un proyekto ku ta draai tambe riba e otro islanan. Ocho hóben na Aruba for di San Nicolas te ku Noord nos yega na nan anto pa nan kiko ta te problemanan di Aruba. E solucionnan pa e problemanan aki, anto mañana ta debatiendo den estudionan di Telaruba. E no ta wòrdu live uitgezonden, pero kontra hóbennan di Kòrsou ku Boneiru den e kaso aki. Anto otro siman, djaluna dia bintitres, nan lo ta entregando nan rapòrt na Minister President i tambe Minister di Sociale Zaken. Dus esaki ta algo hopi bunita ku nos hóbennan tambe nan manera di mira kiko ta e problemanan i kiko ta e solushonnan pa esakinan. I sigur asina poniendo e atenshon na nan derecho di partisipashon. Ban kòrda bon, semper nos tin ku mantené nos muchanan su derechonan promé. Masha danki pa mira nos djamars. Nos ta bèk ku Aruba Solidario ku Fundashon pa nos komunidat te e dia ei. Te djamars.